Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi jadid kɛ jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Mi nhɔk jɛn ɣöö bi ruaacni tin ba nööŋ yɛ kɛ thok naath bi ka liŋ kɛ mal, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kä bi notification bi jɛ tuany bä kɛ ɣöö bi ruacɛ danɔ nööŋ kɛ walɛ bɛ cua cupä kä ji̱ kɛ pɛth. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛrɛ banɛ liŋ kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ. Banɛ ruac kɛ kui̱ lɛr mi nanɛ ca lat ɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Doctor Riek Machar cɛ kuäär ɛn ca kuany lo̱k. Doctor Riek Machar cɛ kuäär ɛn ca kuany gua̱a̱ Angelina mɛ la kuäär ɛn guuni Angelina ni wen ni minister ni Chol Thɔn Balok cɛ jɛ lo̱k. Chol Thɔn Balok ɛ jɛn kuäär ɛ rɛwdɛ ni wen gua̱a̱th ɛ ti Angelina tëë kuäärä ɛ la kuäärä nhiam. Ci kuäär ni Riek ɛ lat ɛn ɣöö ɛ yɛrɛ malä. Mëë ca lat ni wal ɛn ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p malä go̱r. Salva Kiir cɛ mal yar kɛ kuenydɛ kɛ ram mi ka̱n lat ɛn ɣöö ba kuany ɛ la Minister Defense. Chol Thɔn Balok ca dee kuany ɛ la kuäär di̱i̱ni mɛn di̱i̱ni jɛn. Ca lar ɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Kuäär Salva Kiir ci Angelina woc kuäärä kɛ cäŋ kä 3 kä pay 3 ruɔ̱n 2023. Salva Kiir cɛ lat nɛnɛ. Ni kɛ jɛn pay mɛ bä mɛ wocɛ Angelina mɔ, cɛ kuäär dɔ̱diɛn mi la Minister Interior ni Mahmoud Solomon cɛ jɛ woc bä. Kä cuɛ gua̱a̱dɛ ka̱m IO. Ɛn guäth mɔ cu jɛn ɛ tɛr ka̱m IO kɛnɛ IG kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca IO ca jɛ ka̱m gua̱a̱th position kɛnɛ mɔ kiɛ ɛn gua̱a̱th ɛ ti baaŋɔ mi ca gua̱n ɛ ca jɛ wocɔ. Cu jɛn ɛ tɛr ka̱m IO kɛnɛ IG kiɛ SPLM IO kɛnɛ SPLM IG. Ca lat ɛ ram mi la lääri SPLM IO ɛ lat ni Pok Bath Baluäŋ ɛn ɣöö ci nɛy ram ɛn ca kuany gua̱a̱ Angelina Teny ci nɛy ɛ go̱r. Lat jɛ ɣöö ci nɛy ɛ lo̱k kɛ ɣöö ŋotdɛ kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw ni Salva Kiir kɛn Doctor Riek Machar ŋot kɛn kamdiɛn ni lat. Kä kɛn mal ni lat. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ woc Angelina Teny kɛ jɛ ka̱n lat ka̱n thar ɛ ŋa̱c ɛŋu woc kɛ jɛ mɔ. Wi̱c Salva Kiir kɛ Angelina ka̱n lotdɛ ka̱n ɛ kɔn ŋa̱c. Ca lat ɛn ɣöö cieŋni mëë ca kamdiɛn lat ɛ ca jɛ ɣän ɣöö dee kamdiɛn lat kam Salva Kiir kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny ŋotdɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi cua jek kɛ kui̱ malä kɛ wä diɛn rɛy matdä. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ te kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci jɔɔc ɛn ɣöö ca riɛk. Ca lat ɛn ɣöö kɛ jɛn pay ɛ wä naath thi̱n ɛ. Kɛ jɛn pay ŋuan ɛ wä naath thi̱n ɛ ba mɛn wuɔc kɛ Angelina Teny ɛ Salva Kiir kɛ jɛ bɛ jɛ yi̱k lat kɛ luɔtdɛ. Ɛ mɛn ca lat ɛ Doctor Riek Machar Teny ɛ jɛn i̱ cɛ ram ɛ ca kuany ɛ la Minister Defense rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw kɛ kui̱ Angelina Teny cä jɛ lo̱k. Ɛn nɔmɔ ɛ yɛrɛ malä mëë ca yan piny kiɛ mëë ca lat ɛn ɣöö bi te thi̱n ɛ Salva Kiir Mayardit. Ci Salva Kiir Mayardit cɛ riɛk mi di̱t ni jɛn cɛ ŋot kɛ mi wëë kɛ mi lätdɛ jɛ. Cɛ kuäär cɛ dee kuany mi la kuäär Minister Defense kä kɛn naath kɛn kɛ kɔn nyuur thi̱n ɛ ba kul ŋa̱c ɣöö ci mal cɛ ben. Ɛ ruac ɛmɛ ci Doctor Riek Machar Teny ɛ lat ɛn ɣöö ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ci kɛn ɛ lo̱k kä ca lo̱k bä ɛ Ramadan ɛn la lääri kɛ kiɛ lääri SPLM IO ɛ lat rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ kumɛ SPLM IO. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn ɛ ca lat ɛ Doctor Riek Machar Teny ɛ jɛn ɛ cɛ lo̱k ɛn kuäär dan ɛ ca kuany, ni Chol Thɔn Balok, cɛ lo̱k, kä ciɛ kuäär. Ba kamdɛ kɔn ɛ Salva Kiir Mayardit ba jɛ kɔn lat kä bɛ duɔ̱ɔ̱pɛ dan ɛn wocɛ Angelina Teny kɛ jɛ bɛ jɛ kɔn lat. Kɛ kui̱c ɛmɔ bɛ mal bɛ kulɛ ti thi̱n. Mi ji̱ ram kɛl mi go̱o̱rä bi ruacni ti bi kɛ liŋ gua̱thni ni gua̱thni diaal kiɛ ni ciaŋ go̱o̱rä ji̱n bi subscribe, kɛ ɣöö bi ruacni tin kɔn ba nööŋ rɛy wec kä South Sudan rɛy wi̱i̱n ti go̱o̱l tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi ka jek kɛ mal go̱o̱rä ji̱n bi subscribe. Mi wi̱i̱ subscribe bi mi cɔal notification bi jɛ cu tuany bä kɛ ɣöö bi ruacɛ da̱a̱n a lat kɛ thuŋ naath bi jɛ cua liŋ kɛ mal. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci lɔcna tɛth kɛ ɣöö cia jɛ liŋ bia tekɛ mal, bia tekɛ mal. Kɛ ɣöö go̱o̱rä bi comment kiɛ bi share kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci guic kɛ jɛ. Bye bye.